Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereninso mawu a Mr Bula kuchokera ku Dwangwa m'boma la Nkhotakota. Mr Bula akunena kuti Patience Namadingo kuyimba amatha koma nzeru alibe, ndi empty tin. Nkhani imene yavuta apa njakuti tonse tikudziwa kuti mwina ambiri mwa ife tamva kuti Namadingo anali m'boma la Mangochi kumene amafuna akakonzetse ma ambulasi owonongeka koma kumeneko zikuoneka kuti sanamvane zochita ndi akuluakulu a zaumoyo amene anena kuti a Namadingo sanatsatire ndondomeko zopereka chithandizo chokonza ma ambulance. Nde Mr Bula akunena kuti iyayi, zimenezizi ndi zoona. Chilichonse cha boma chimakhala ndi malamulo ake, chimakhala ndi ndondomeko zokuti munthu utsatire usanakapereke chithandizo. A Namadingo achikhala munthu wanzeru, zimenezizi anakatha kuzidziwa ndikupanga zinthu moyenera motsata malamulo komanso motsatira ndondomeko. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Mr Bula akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza, chonde aMalawi musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ifetu azanufe kuyankhira zinthu zoduka mutu sitimazikonda iyayi, koma takhala tikufunsidwa ku inbox ndi anthu angapo kuchokera pa gulupu pompa. Ubwino wake wa gulupu ilili, pali anthu ambiri andale ali pompa, kuteroko nduna zili pompa, azipani zosusa ali pompa, azitsogoleriso azipani zosusa komanso mamembala nonse muli pompa, ena ndi mafumuso pompa, ena ndi ana asukulu ali pompa apa, ma university umu, makoleji umu, masekondari ali pompa apa. Ndiye timafuna tikamayankha chinthu tiziyankha chinthu choti anthu chizagwira, osamva akhale, chifukwa Malawi anasankha kusamva. A Namadingo, kuti tinene mwatchutchutchu, direction imene mwatenga ndi yolakwika. A Namadingo, pena pakenso umbuli ulimo mmutu mwanu. Apa patinene zoona, sikuti kuyimba kumampanga munthu kukhala wozindikira ayi. Kuyimba ndi luso, ndi mphaso yochokera kwa Mulungu, koma nzeru ndi ina yakenso yapaderadera. Sikuti zimatanthauza kuti munthu Mulungu wampasa nzeru yoyimba, mphaso yoyimba, ndiye kutinso Mulungu wampasa mphaso ya nzeru ayi. A Namadingo, muli ndi mphaso yoyimba, koma mphaso ya nzeru mmutu mwanu mulibe. Ndinu empty tin. Chinazaza mmutu mwanu ndi nyimbo basi. Inu a Namadingo, zoona mukufuna kusandusa zinthu za boma ngati zakunyumba kwanu? Pulani kapena maganizo wanu anali abwino, anali okongola, kuganiza kuti zinthu zimene zikungokhala kuMangochi zomwe zimapindulira anthu odwala akuMangochi, ngakhalenso ineyo kuchokera kuno kuDwangwa, Mr Bula, nditha kupita kuMangochi kujako kupanga ngozi, mwina kudwala, ndoti ndi maambulasi omwewo amene anditengere kuchipatala. Ndeno mukufuna kukonza zinthu zijazo, ndi njira yabwino komanso nkhani yokongola yofunikira kwa Mmalawi wina aliyense kuchokera ku Chitipa mpaka ku Nsanje. Koma vuto lanu, mwabwera munthawi yolakwika. Pena pake mmutu mwanu muziganiza kaye musanapake chinthu. Pali zinthu zina zimalingananso ndi nthawi, zinthu zina zake zimalingana ndi nyengo, zinthu zina zake zimafunika phuma, zinthu zina zimafunika kudeka. Inuyo mukufuna kuti mupite mukakonze zinthu zijazo, koma mungofuna kungopita direct pa basi, nthawi imene kungofika basi kunyamula zinthu zijazo kuyamba kukonza. Umbuli. Zinthu za boma umakhala ndi ndondomeko, umadusa mmaprocess kuti ukafikire zinthu za boma. Olo ndalama imene munthu umalandira, kaya boma lakupasa mphoto, kuti ikufikire simangoti basi boma lapereka mphoto kwa munthu, basi mphoto yabwera d. Umayendamo, umadusa munjira zingapo, maprocess amene umadusamo. Ndiye inuyo ngati mufuna mukonzese ambulance, choyamba mukanayenera kudusa mu ndondomeko, mufunse, mupange apply kalata, kulemba kalata kufunsa kujako, akuyankheni. Akakuyankhani, inuyo mukaona kuti sizinakugwereni mitima, mmapitanso stage number 2. Koma sakanakana yayi, koma akanakuwuzani kuti nthawi kuti nawonso aja afutse kwina, chifukwa boma sila mnyumba mwanu longoti inu mukuyang'ana maso kwa bambo wanu, abambo wanu akuyang'ana maso kwa gogo wanu, agogo wanu akuyang'ana maso kwa mbwiyawo. Choncho izizi ndi za boma. zomwe zimakhala m'process, chifukwa pamawa wina wake angati kudzakhalanso pa mlandu, olo inunso pamawa boma lomwe litha kuzakumangani, kapenanso nzika itha kuzakumangani inu ana Madingo, nzika za Malawi, kuti pena pake mwina mukozesa zinthu ndi chinyengo cha mumtima. Chifukwa ana Madingo, ife tikukumbukira muna mumathandiza kuti mukonze room ya ku Queens. Ndiye room ija kuti muyikonze imafunikira mamiliyoni, ngati si ku Queens olo apo ayi ku Central Hospital ku Lilongwe. Room ija mukuyikonza, m'mayenda mwa anthu kumafunsa thandizo. Makampani ankakupasani ndalama, anakudandaula nino kuti mwadya mamiliyoni, mwadya 10 miliyoni. Inunso munabwera poyera ndikufotokoza mmene ndalama ija yayendera, koma mutafotokoza ma statement yanu, anthu anaziwabe kuti inuyo mwadyapo ndalama yokwana 9 miliyoni, 1 miliyoni ndi imene yagwira ntchito. Ndiye zinthu izizi ndi zaboma, sangangozitenga ndikukupasani inuyo ana Madingo, kakozeseni. Kodi chabwino, inuyo mawa zinthu jezo mwakozesa, mwapita nazo zi, akakupezani kuti azikakufunsaniso? Nanga akhoti akamafunsa kuti chilolezo chompasa munachitenga kuti, azikati bwanji? Izi zaboma zimayenda mu ndondomeko, sizongoti mwatenga gitala kupita pa bala ndi kukayimba, iyayi. Ana Madingo, mulipo mpano, nambala yanu ilipo mpano, ngani ikufikeni. Ena ipa, ape, ipe, ipangeni share audio impeze na Madingo. Chilungamo, Amalawi, musamabisale kuseri kwa chilungamo. Achinyamata amene akukula panopa akuyembekezeka kuti azikhala ndi nzeru. Tikamanena kuti anyamata sogolo lawo ndi mawa, amachitira zimenezi chifukwa choti anyamata ambiri ndinu ma empty tin, mmangoganiza za pompopompo. Zinthu zaku zaboma zimayenera ziyende mudongosolo, mundondomeko, osati kungoti buli mukubulika ngati mbewa, basi katundu akupaseni. Ndizuzula Boni Kalindo pena pake. Aboni Kalindo, ndi chifukwa chake anthu anzeru anakuonani kuti ndinu opepera, ndinu ofowoka, ndinu ofoyira, komanso ndinu empty tin. Ndiponso pena pakenso anthu anzeru amaziwa kuti mkulu uyu, ndi chifukwa chake kwawo sangamusankhenso kukhala MP, ndi chifukwa chake anagwa uyu, chifukwa zinthu zina zimene muzitulusa pakamwa panu kuwauza anthu, anthu akamazitembenuza zinthu zijazo kuziunika mkati, azipezamo phindu, komanso azionamo nzeru, azionamonso chipulumutso. Inuyo mukuyimira Namadingo kuti ankanira, ankanira. Namadingo amuuza kuti akapange apply, sanankanire ya. Inu mukuti iye ayankanira. Vuto omenyera maufulu mukamakhala ndi chipani, vuto lake ndi limeneli. Uthenganso wina kwa Namadingo: phuma loseri kutulukira mnthawi ya kampeni, mu nthawi imene tikuyandikira ku mavoti, nthawi imene inu mukanadekha kaye. Nthawi iyi ndi yoopsa imene Amalawi akufunika akhale pa mtendere komanso pa bata. Inuyo mwatulukira mu nthawi imeneyi. Tikuziwa kuti behind of you there is someone who is pushing you kupanga zimenezi. Wonekerani poyera na Madingo. Ngati ndi ndale, pangani ndale. Mukuoneka kuti inuyo muli ndi kampeni kumphasa, pofuna kuti wina wake zimuyendere, akugwirisa ntchito iweyo na Madingo. Tangobwera poyera. Ine ndikulankhula ndi Mr Bula kuchokera ku Malawi Voice. Ife titayiunika nkhani, itaona kuti ana Madingo, kumbuyo kwanu kuli munthu wina, kuli anthu ena andale, kuli chipani china amene akukupangani push, cholinga inuyo muyipise zina la boma. Ifeyo tikunena kuti inuyo bwerani poyera ngati mukufuna kuyamba ndale. Achinyamata nthawi yawo ndi inoyo. Ife tinakana kale kuti achinyamata nthawi yawo, tsogolo lawo ndi mawa, likuyamba lero. Nthawi yoti mkhoza kukakhala nawo pa ballot paper ngati MP kapena ngati kansala kapena ngati president, mtsogoleri, ilipobe. Bwerani poyera. Kaya muyambisa chipani, chiyambiseni, koma kusena kuti muzikhala kumbuyo kwa anthu, then anthu azikupangani push kuti muyipise mbiri ya anthu ena. Ndale izizi achinyamata simpita nazo kutali. Komanso mukamapanga zinthu, muziona kuti ku Malawi sikuti anthu ndi ambuli. Pa social media amene amakuvomerezani ena ndi anthu oti ku sukulu sanapite, anthu ena oti saziwa kanthu. Ama anthu anapita ku sukulu, anthu ena Mulungu anangowapasa nzeru koma ku sukulu sanapite. Ikabwera nkhani amayiphika. Ngati mmene mwabwera na Madingo, mwabwera ndi umbuli, mwabwera ndi kusazindikira. Ku Zambia amati chipuwa, chifukwa sikuoneka chisogozo, kapena mungofuna kudoja kuthekera mulibe. Chifukwa tikaonanso Ndalama imene mukufuna mukozesere, muzalira anthu akuthandizeni, pomwe anthuwo mukapanga manyaka. Inuyo bwerani, pangani apply, pangani apply, kenaka akuyankheni. Kujakonso zikayenda ma process, yankho likupezani. Onani, sipano mukupereka zolankhula zambiri kwa anthu, kukhala ngati ena ake akukhomererani. Palibe kukhomererani, koma muyende mdongosolo. Malawi amene analiko zulo ndi Malawi amene aliko lero ndi osiyana. Malawi amene aliko lero kupita kutsogolo ndi woyang'ana mfundo iliyonse imene yabwera pa tebulo, anthu amayiunika. Mwachisanzo, mzimayi waku Nsanje ku Shire Valley, amati Khumbanyiwa, yemwe pano pakufuna kuyimira ngati MP wa DPP, mzimayi uja amabwera ngati chilungamo, amabwera ngati omenyera ufulu, osaziwa kuti pasi pa mtima akutumidwa ndi ena ake kuti aziyipisa mbiri ya boma kuti iye ayimire ngati MP. Pano ndi izo, anayimira ngati MP wa DPP. Ndiye kuti ufulu wonse umene ankamenya ku Shire Valley kuja, ankamenyera DPP, kuyipisa mbiri ya boma. He, njanje, he, kuno kulibe. Iwe wakuNsanje, iweyo Khumbanyiwa, mzimayi iweyo, sukuziwa iweyo kuti kuchokera nthawi yonseyi njanje inafa? Panofa sukuona kuti anthu akukwera ku njanje? Kaya chabwino ndi mamita ochepa, koma chabwino kumbuyoku nthawi ya DPP kumapita kumbuyo, njanje yochepa yomweyo inamangidwa. Yankho ndi dololo. Ndifaka Malawi timanena kuti ndale za ku Malawi ndi zaumbuli, zapakamwa, zomwe sizabweresa chitukuko, chifukwa choti anthu samakhala pamodzi kupanga. Maiko azungu kuti atukuke, ndikuwuzeni, mwina atu ambiri simunayende, ambiri simunayende, simuziwa kanthu. Anthu ambiri amene mundimvera audio yanga mmakhala ku South Africa, ena ku America, ena ku UK. Panazabwera ganizo lakuti kulikoma akufuna kuti kukhale m'manja mwa azungu, azungu ayendese ma project aja, akhale awo, kuti Likomayo itukuke. Sikuti Likomayo ikanakhala kuti ikanapasidwa zina lakunja, kapena ku America, kapena ku kaya ku dziko liti, ayi, ikanakhala beya ku Malawi. Mwachisanzo, ku Cape Town, mukapita ku Cape Town kuli Waterfront. Waterfront ndi malo amene anamangidwa mapamwamba kwambiri, ndi tawuni imene inamangidwa pa nyanja, pa madzi. Anamanga zonse zija ndi azungu, koma ndi dziko la anthu akuda. Chuma chimene chikupezeka paja akupindula nacho ndi eni ake, nzika dziko la South Africa. Azungu akumalipira misonkho, anthu akumabwera kuchokera maiko akunja kumasatira South Africa. Kuti ikhale South Africa yotchuka ndi chifukwa choti anthu azungu anayimanga, ali ndi mabizinesi awo akuluakulu, anamanga maloji, anamanga mahotelo, anamanga ma zoo, amagula nkhalango yonse ija ili ndi nyama ndikuyigula kukhala ya munthu, ndikuyikongolesa, anthu kumabwera kuzayiona. Akamabwera kumasiya ndalama, boma kumapeza misonkho yambiri pompaja. Pomwe ku Malawi, Likoma anthu akungonyera komanyi konkuja, anthu akungokozera mtchire, anthu aku momoti Likoma ijayo ndi chilumba. Atakhala azungu kujako, ndekuti apanga bridge kuchokera ku Likoma kukafika ku Nkhata Bay, ndekuti apanganso mapulani ena kukafika ku Chizumulu, ndekuti achokanso kujako ndi mapulani ena kukafika pa Mbamba Bay ku Tanzania, Mbamba Bay ku Tanzania, zomwe zimapangisa kuti ku Malawi chitukuko sichingachitike, chifukwa anthu ake ndi obuloka andale. Chimene mmaziwa kutsutsa chimene munthu wina akupanga, simayang'ana ubwino wake wa zinthu zimene zijazo. Ndifake pazatenga zaka zambiri kuti chitukuko chikhale ku Malawi, kuti so Malawi atukuke, chifukwa ngakhale kuphiri lakuderera kwanu kumene pali mapiri ena ku Malawi ali ndi madzi. Mwachitsanzo, kuMulanje olo kuMangochi kuli phiri lina lili ndi madzi, koma dera la anthu akonkuja akusowekera madzi aukhondo. Boma linayikako kuti lipange madzi, lizitenga madzi mphiri muja kumapasa anthu, kuti likumbe damu m'munsi mwakemo. Anthu anakana kuti ayi, mufuna mutionengere nkhalango, pamene nkhalangoyo ikhalapo, koma angofuna ayike mapayipi ochokera kujako kuti ati aziyenga madzi, aziwakha madzi, azigwira madzi, azipanga catch madzi ochokera mphiri kumapasa anthu. Kusonyeza kuti Amalawi chimene chinakula ndi umbuli, ndale za umbuli. Dziko la Malawi silingatukuke chifukwa cha nkhutukuve ngati ino, kuphatikizapo ana Madingo, komanso kuphatikizapo aboni Kalindo, amene chilichonse mmasusa chifukwa chokuti kumbuyo kwanu kuli anthu andale amene amakutumani. Nde ine ndikuti, ana Madingo, ngati mukufuna kuti tsogolo lanu la chinyamata lizakhalepo, likhalepo kuchokera lero mapita kutsogolo, Mukamapanga chinthu muchilingalire kaye, chikamabwera muchiunikire kaye makona onse four, kenako chibwere pa tebulo. Ndine Mr Bula kuchokera ku Malawi Voice.